komanso kapikidwe ka ndoo zina zimene zimadyedwa m'Malawi muno mwina ena simukuzidziwa unoti ukhalenso mwayi wanu pakhale Tipereke moni ndithu kwa nonse amene mukuoneranso ndithu kanema amene wa GBS Your Family TV mu tsiku la lero. Komanso tikuzindikiranso kuti ena mukutitsatiranso ndithu kudzera pa ma online platforms athu GBS Your Family TV Facebook page komanso GBS Malawi YouTube channel. Inutu imvani kulandiridwa kulikonse komwe mukutitsatira. Iyi ndi program ya Madyedwe Hour ndipo muli ndine Tom Kamanga atiye madyedwe angozo ni manena ndithu nthawi ni nthawi kuti iyayi pa khomo lati iyayi pamakhala ndithu pakubwera lendo siyana sipashota ndithu anthu ndelero mukhoza ndithu kuona mchithunzimo kuti iyayi atiye sali wokha yaso yayi tili nawo alendo koma tisanawalandire tiperekenso ndithu ulemu wapaderadera kumakina kumeneko komwe kuli Romeo Khazika amene akuonetsetsanso kuti zonse ziyambe bwino monga mmene zayambiramo. Tikulandireni alendo wathu mtsiku lali ya mwina ndithu amalawi amene akutitsatira adziwe kuti ati akucheza ndi ndani. Amalawi ndithu adziwe kuti pano akucheza ndi Apostle Stanley Charles Banda. Ndi Apostle Stanley Banda. Yes. Yeah, tikulandireni Apostle. Sikomukwambiri. Mwina ndithu kungova Apostle ndithu apa ndithu anointing is already here. Yes. And imve ndithu kuti kupeza kwa Mulungu kuli pamalo pano. Ndipo ali kupompano ndi. Chebuno Apostle mwina ndithu moza na nthawi ndimafuna kuti tingoyamba ndi funso lonena kuti ndinachepere mmene mukuonekera you are youth. Mwina tango tifotokozerani kuti kufika pa Apostle pa moyo wanu waenda motani mwatambi Mulungu ndithu akuyankhulana motani kufikira pakuti kufika pale pano you are Apostle. Tati ngoti photos tati just give us a little bit background of your life kuti mufike ndithu khala mtumiki wa Mulungu. Apostle. Okay, it's a very good question. Yeah, my life ndithu papita nthawi itali kwambiri kuna kuti ndifike stage ina kuti ndiyamba kutumikira. Mwina ndithu kungokweza ko ndithu mawu ndithu Apostle Yes, kuti kuti virawo ndithu azikumva ndi bwino. Chabwino. Ndithu my life has been a very long journey kuti ndifike stage ina kuti pano pa ndikutumikira Mulungu komanso ndikupemphera anthu. Yeah, as you said ndithu at first ndisanafike pa level imeneyi I was a youth komanso ndimakhala very committed kwambiri into the things of God when I was a little young boy. Yeah, so kwambiri background yaine yochoka kwambiri kumakolo whereby makolo anga ndasisepi. Yeah, ndi kumene koko nasongati wa timati what you call this kusisepi. Yeah, kusisepi. Mnalingati ndithu the department ya nature. Sunday school teacher. Yes, Sunday school. So I was wondering Sunday school kuti each and every time akamaphunzisa maloza ine kuti ndizikanga ndikuthandizira zinthu zinatizina. Chabwino. Yeah, so from there and then I shifted ndapita ku Fountain of Victory. Fountain of Victory meant Apostle Ziva and atumikiraso kumeneko ngati youth pastor as local church. Yeah, so my life has been like that, more especially in the youth department. Yeah, so apart from that, I was also staying with my uncle. My uncle is also a pastor. Okay. Apostle. The family ndithu ya azitumika Mulungu. Azitumika Mulungu. Ya Banda. Yeah. So this one is Apostle Gabriel Mo. Chabwino. Yeah, I was staying with him. So zambiri ndakanda kuphunzira kwambiri through in that house. How to save God. Yeah, so choka manja mwao kuzafika pano God now temene amanisimikizira kuti anytime
now you can be ready to pray for people. Okay. Yes. Nde tsopano kunena kuti mulungu ndimakutsimikizirani kuti anytime Yes. you can be ready to be praying for the people. Yes. Mwina zinabwera motani tsopano kuti mdzoti mulungu afike akuzani kuti akukonzekeretsani. Yes. Ndipo kudakali mukonzekeretsedwa kapena pano kukonzekeretsedwa ako kunachitika kale. Yes. Actually, when I was staying with him, God wanted me to learn something about the ministry. Yeah, so Dimapanga act as usher department. Yeah, from there, Napitasonga to praise team. Yeah, from there, protocol. Yeah, so after Tochoka Manjamwaiwo, I think Bantawi, God was preparing me through situations. Chabuno? Yeah. Mugati situations mutanta tafara wazani. Yeah. God was preparing me through situations whereby Pamashitika is in Zambiti. I cannot explain more. Yeah, but it's not easy for a young man to face a situation in Nakuti Kusoa, rejection, things like that. And then when it comes to relationships, heartbreaks, so I was wondering why all these things are happening. Yeah, not knowing that God is preparing me to minister. In fact, that rejection, it was not a rejection. God was separating me. Rejection from the family, friends. Yeah. Rejection inali koni wote. Rejection inali by my friends. Yeah, friends like macheza ndanzi zanga. Kuchikunja amedwa mwana umoa. Ina uswachamba. Time mopanga za dziko. Yeah. So all of a sudden, suti nazo nakuti TNC kucheza. Haya, oka. Zibangu chitika. Oka na kusia kucheza. Nenda zote this is God now. Yeah, so when it comes to heartbreaks of the relationships, I think anzanga yu amende ndukana yeyo amakonda zina ineso zinaso. Yeah, and I think bamene baba ndimuona ngati kuti mwina I was alone. Kapena mina ndi minyama. Not knowing that God is separating me for his work. Kubatula povuta. For heartbreak. Kuti muntu ichito embrace heartbreak. Mbangota kapena mwina this is the generation cases. Nako kwanji. Inafika point nuna kuti uri kuti tipeze 100 moja mtumba. Ndikamere sede ndefu. Kumasowa. Kumavuta. And in this moment ndio mine sobona chinyamata ambiri amamba kulowerera. Chabwino. So amamba kulowerera koma no. Ngati kumwamba kuli mulungu inandisamalira. Chabwino. Then ndipsana namba sopano kutumikira ndimatumikira benditu when I was in this situation. Ndimapirira nditu when I was in this situation. So all over the sudden kuli ndizindikire because now I'm coming to your question. Yes. Kuli ndizindikire now God is calling me for his work. Ndimadabo kuti ndikapita ku Panic kanji kupiri. God will send certain prophets, men of God, to speak to me. Amabwera to you. But utumiwa mutu bana. And all this that are happening is because of the ministry. So anyway, I didn't want to be a man of God. I was just embracing kukundwera kuti nizigwe ntchito ya Mulungu. Ndimangosangala. You were satisfied. To and kukhala mnyumba ya Mulungu, I was satisfied. That's when I was finding peace, when I'm in the house of God. Bosati kuti mpaka ndipite papipiti. Ndikalika utenga. Kuti mpaka ndizikhala nditwadiye mtumiki wa Mulungu mbusa. No. Kapano nda apostle. Zimene zonse mmazifuna. Simazifuna. Chabwino. Mori nendo funa ndikutsimikizeni ati apa kuti neyo my ambition was to go outside Malawi and work. And ndatenge makoro anga nazibalanga tupite umene udathandize. That was my ambition. Koma ndikimadabo kuti ndikamapanga zimene ndikulembera zimangukanika. Okay. Zimangukanika. Katere zukanikaso. Kuti ndizukhala bwanji. Zakasake ziti zimenezo. Zimene ndithu makhambu kudutsa ngati nyengo zimenezi. Zimene zitu it was 2018. 2019. These years 2020. Pamene papa 2018, 2019, 2020. That's when so ndimakuma ndi zimene zikwambiri.
not only international jobs, even here in Malawi. Muri makampani mu nditu muli ma applications zanu ambiri ndipo ndalembera organizations boma makampani wa kutere ayendetu kwanidwa ina amalitenga nditu koma all over the sudden obeza kuti ntchito zingangotha musazika bwino. So ndikapita kukapemphera kwambiri kupiti kuja mupeza kuti God will send a certain prophet or a certain man of God who come and speak to me kuti I'm seeing anointing, there's a power on your head. Then mdana nazo mdana nazo kuti someone should not tell me about this. I don't want to I should be driven with many in out prophecies yonena kuti muzinto zona kuti I need to go outside Malawi and work. Kapena I'm seeing you working at a certain company. Muvana mele popo. Kumano asakambeza kuzo zotumira ya. Zozo calling. Because I had my ambitions ngati Nyamata. Yes. Nyamata madziwa mfuna zambiri. Ndikali ndalama and then ukali girlfriend muzinjoya. Iyi ndiye naturally Nyamata umene afika stage imene. So ineyo ngandali wa Nyamata ndimafuna ndikali ndalama zambiri. Ndikali girlfriend. Chabu ndikali ndalama zambiri ndineze makolo choncho. So that my ambition inali ngati imeneyo. So chimene chimachitika chonoti my will and the will of God balance back. That chimene chimafuna ndi imeneyo. Osati minyama yoti Satana wa draws. Komano panali nditu nkhondo. So Mulungu afuna zake. Mulungu andiroza kuti iweyo I've chosen you. Yes. Puli ana anga kuvutika. Ali my bondages. I've selected you. So nkhani ayona ichaso pano. Yona kumaso mwina nkhani ija ya agent so pano. Mose Mulungu amuze kuti tapita katika kapulumutsana anga ku Israel. Ku Israel. Iye kuti nditawe. Imuneyo nditu so wena utawe. So calling of God ndi opya kwambiri. Imayimisa munthu chimene ufuna kupanga. Moses amalisha ng'ombe. God has to say stop this. Chabwino. And ukapulumutsa nanga. Okay. So ineso chimodzimodzi ndimafuna ndizigwira ntchito, ndizifuna ndizipita international jobs, ndikagwira ntchito kunja, koma God has no my will. Ufuna ukapulumutsa ananga. So it has not been easy situation. So as tumeka Mulungu abwera komanso ndiuza I'm seeing anointing. Napita overnight yake nakhala kumbuyo. Nde overnight imene yoyo ndimakumbukira this time around that time kutsogolo anamba opereka ma prophecy. What by my youth achitsikana you mupita kunja scholarship ine koma lero ndiri kumana nacho lero langa yankho lero ilipo lero ora nde line side yako ya kutsogolo anapeleka ma prophecy mupita kunja ina international jobs ina natural kumbuyo tu ndikhala kutsogolo naneso nkalandira akandipangira rocket nakhala kumene kujako nakudobe from nowhere akuti akula anacho ndibisa kusogolo akuti ndino abusa iko pamene ponditu timaru komano naimbe ndi mwano ine zisifuna zimva mpaka napanga apply ntchito. I think I was working ku American organization. But chimene ndipangisa sopana kuti I should bow down and say God I'm here. I'm finished. Now do your will. Let your will be done. I worked in an American organization. This is Good Soil Partners organization. Now I was working there as a marketing intern. So I worked there. I was dominating in terms of performance at work. I was dominating so much. So when I was working, ndipo table per desk, my voice, God was telling me, stop this. Voice nditu kumaimva mawa Mulungu mawamva nditu ngati wankhani Mulungu ndi munthu pa phone kuti stop this. Stanley stop this. Chabwino ine okay chabwino. Sometimes ndakhala meeting much ndimakanga ndisindikuva kali kose God will be just telling me stop this. Ine pande pavuta zafikapo ndine muneba ngabanye ndifuna ndrama nde ndimapitiriza bese ndimamba simamvera voice makani. So Mulungu akufuna zimafuna kumvera. So there was a certain incident that happened to the office whereby God I think munoka organization anabwera kuno ku Malawi, and then atabwera kuno ku Malawi kunaza peseka na kuti kunabwera kuba office kufama kuna office ndi kumkhapa ndi tumwendo atamkhamwendo, and then
obviously basi zungwana bwera kwawo izo sakhala bwino kena kono ife natozona kuti amene zilimu because of funding iniyonde kuti tichepese kwa staff iniyozipine. So that was the end of my job. You were among of anthu amene anapangidwa ndithu kusidwa ntchito. So ndikuenda munjira, I was very frustrated. Nanga see, this is international organization. Yes. I was hoping kuti mwina ndena link zichokera kumweko ndipita kunja. Yeah. So mulungu anachondoza ndi munjira when I was coming back home kuti you wona upoteke zoseza chitika because of you. Ina say me God and yeah, it's because of you. So munthu upoteka because of you utaka calling. Wow. So starting from there ndikuza napatie nakutambo ndi pano sindifandika kuti so munthu ina yeah. So the moment I bowed down to God to ndigese ntchito, that's when Sopano ministry began. So how did it begin? Bas number Krapandeka, because that time I was staying with my sister. First stage, God said you need to be independent. Okay. So independent you katika bwanji mutodo moyo wanga ngakhale ndi magre ntchito sindalo kuti ndingakwanisa kukhala pandeka tsopano. So by the grace zikale bwanji tsopano Mulungu. By the grace of God, I had some money. I mean mapanga save time magre ntchito. So God told me you need to be independent. So boldly mwachi khupire chopya kwambiri ndinamba kukhala pandeka. Kuti kuzera tindama kaja kamene masave kaja namba kupirika napika kuti rent ya miyezi 3. Yeah, God said amenepo yambisa ministry. Pomwepo. In fact kanyumba kake kang'ono sulike ikulu kwambiri. Kuru meneko ku Chilinde. Nyuwais. Ulilongo meneko. Nilonga kumeneko. Chabwino. Nde kanyumba kang'ono anthu 4. Basi wamba kuimba nyumba moja ma service. Timileke pomwepo. Umu ndithu ndi mmene ndikuchezera ndithu ndi Apostle Stanley Banda amene ndithu tikufuna timve zokhudzananso ndithu ndi mayitanidwe awo komanso nkhalanso ndithu mtumiki wachinyamata kodi wowa ndithu kuchita motani ndipo Mulungu akugwiritsa ntchito motani achinyamata munyengo zino. Ndi tikhulupirira kuti achinyamatanso ndithu mulipo pamenepo mukutitsatira program ineyi, ndikhulupirira program ineyi ndi yanu. Ndi pamene tikupitirira program yati mafuna kuti ngopumula pang'ono ikhalenso ndi nthawi yonenanso nyimbo. Apostle ndikhulupirira kuti mmakhalanso ndi nthawi yomvetsera nyimbo. Ngakhale nthawi zina ikamuli kuchalichi taimbani nyimbo ija. Ndipo zoona. Nyimbo imene kusewera pa nthawi ino ndi nyimbo yanji? Inetu tandikeni nyimbo ja kundanichidwa. Jamati kumwamba kumweko. Kusankha ndithu kwa Apostle mprogram ineyi ya machidwe awa. Tionene nyimbo kuchokera kwa Kondwanichirwa tibwerenso ndi zambiri. Ambuye
tena nikudumbuke kutokoza mange nitokoze manje sijisolo wezi kutuka ndi moyo nikunena pano yena mngalira anali nao mapulani ambiri sikudiso iwo anali ochiri nikutiwa muli na fepe ncholi natogoza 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 baba yeah ambuye inendo natogoza yehova inendo natogoza saname baba inendo natogoza saname baba inendo natogoza ambuye inendo natogoza yehova inendo natogoza saname baba inendo natogoza saname baba inendo natogoza ambuye inendo natogoza kondwanjira ndithu ameneyo kusankha kwa abusa dine apostle Stanley Banda amene tikucheza nawo mprogram imene ya majidwe wangu kuteka kuti mwango chuna kumene imene ndi program majidwe wawo kufika ndithu pano pakanema wanu otsogola wa GPS ndipo muli ndine Top Kamanga ati majedwe angozo ndi dzina lomwe ndi majera ndithu mprogram imeneyi enanso tudzokuti mukutitsatira kudzeranso ndithu pa ma online platforms athu tukamba ndithu GBS Your Family TV Facebook page komanso YouTube channel yathu GBS Malawi ngati mwina ndithu simunachite ndithu follow mukhoza ndithu yayi kupanga follow ndithu ma page amenewa kuti muzithanso ndithu kutsatira ma live programs athu abusa apostle makamaka ndikukhulupira kuti nthawi zina muzitha ndikhululukira nthawi zina muna dzina la ubusa limabwera mwachangu chifukwa zitumika Mulungu kawika kuti khanga tikundipanga demine athu why are you calling me pastor I'm no longer in that rank rank imene ndadutsa ine ndine apostle ine ndine prophet ine ndine kati bishop so sometimes you have to bear with me kumabe maforokoza ndithu zokuti utumiki unambira kunyumba anthu mabwera kuzapemphera ngati Sunday service ne zimakhala bwanji utumiki namba mkanyumba moti Mulungu achondotana kuti ikhale ngati ma special services from Tuesday, Thursday ndi Sunday masana now namba anthu angati atatu kinako anthu atatu aja ine alandrodi ndazimaina ke within utumiki ona ndi mane basi kinako no from there udaba kuti anthu ena ndena anamba kutani kujoina anamba kujoina anthu ena pang'ono so up to nafika number I was just increasing kanyumba ndikuchepa the ena nimechito kugawa ena masije nena kuti sinokanga ma service tapeka tikunya kutumakuyo kuti malona ngiti mati institute kamuzo institute yes kulikankana kokena kake kumene azitumiyambira yamuntu kupita kumene kuchipululu ndithu meneko kuchipululu komwe anthu ambira makhaso akuchita katithu kwapemphera kumeneko ukapemphera ndithu ndi munasamukira kumeneko nthawi zina mazapangira kumeneko nthawi ndi wapangira kumeneko okay ndi kumeneko nthawi ndi makhanda anthu ena nyumba kusundi anthu ena chabwino full time ndikuti mpingo ukula kumeneko unamba kukula ndithu ne mpingo tsopano tanena kuti zinambira pa nyumba unalibe dzina kapena tsopano tingene dzina la mpingo ndi yani kandi ministry dzina la mpingo ndi timati God is Love International Ministries. God is Love International Ministries. Actually zina ministry mungwezo nozidi ikandi tu ikale God is Love not ministries but international. Funa kuti yayi poti khumbo lanu mukafuna mutapita kunja sikuti zimene jazi nayo ala ya koma ndifuna kuti muzapite kunja munjira ina yaine losalingana ndi chifuniro changa osati ya ntchito ayi iyayi
koma me I wanted kuti udzapite kunjako koma in this way chimene Mulungu ananena amenepo. So panopa you are learning mpingo umenewu God's Love International Ministries. So tinayamba titu mkanyumba nadaba kuti anthu anayamba kutipesa within my neighbors. Zukhala bwanji nyumba kachepa. Kanyumba kanachepa pa nafika size yotsegula mawindo kutentha umeneko. Kena kono ti ano kanyumba kachepa kumapanja. Kwa nyumba wanga kumweko panja so pano. Kena kono pesa kono itatuka panja. Panja pajaso yeni chifukwa cha tunataka tupita towards the period of rain time mvula. Kena kono kuti yayi tindi tikhale pasi timange chihema. Chabwino. Ananapa kusonka chihema. Nditi kugula mitengo. Kena kono masekela menepo basi kumanga chihema. Kena kono by the grace of God Mulungu anapeleka chisomo cha speed. Yes. Kuchitika zinthu mwachangu kwambiri. Ndini sina teso kutaka. Hayi. Moti tumadabo kuti chihema chaso anthuso kudzadza. Chabwino. Mulungu kuti ayi chihema chachepa kwambiri ichi. Kena kono nakhala paso ganizire tipite kuti panopa tili ku brighter future school. Okay. Makalasi umenewo. Class imeneyo so pano. Ndolena panopaso class ya chepaso kwambiri. Nde muganiza zoti musonde. Apa batisuntha sopano ku hall so pano. Okay. Within short period of time. Ndikuti kawiri zakha kuti ndi Mulungu amene wakuyitana. Tinene kuti pamakhalanso speed yakachitidwe ka zinthu kwambiri. Nanga kuti divine speed imakhala po kwambiri. Nanga pakhala kuti zinthu zikuyenda pang'ono. Zikuyenda mokhanga monyenchera choncho. Tikuzina kuti mwina paliso mwina tikikepo so doubt pankhani ya mayitanidwe. Kapena nene choncho. Zikhala choncho. Zikhala choncho I think kumakhala kuna kuti ndichani manena mucha. Kuna kuti maybe weyo somehow somewhere so kuvomereza mayitanidwe kapena iwe uli pachangu chifukwa zinthu za Mulungu zizi zimafuna so phuma umangufuna Mulungu musira apangeka. Mind you, there's a difference between you running a company and the ministry. Ministry, it is the Holy Spirit na pangarani. Ndicho semafuna kumfusa iyeyo. Then when it comes to this situation ukuthi iweyo man of God ukupanga obey every voice. Ndio bashika speed. Koma asitumika mina zitana oka kuti nenda zina ndeka ndifuna kuthuka machangu ndio bashika kuchedwa so pano. Kuchedwa. Mulungu ufuna mbali imodzi ufuna apenge business. Apange akamene kuti akufuna kuchepetse. Really, I'm the one driving. I'm the one driving, not you. I'm the one amene ndikuchukise. Chabwino. Not you. Chifa masiku anowa makamaka matoka so matona achinyamata ndamena kudzuka kwambiri. Kuti apangirani ministry. Ndachinyamata mbiri akuponya the mission imene Mulungu awayitanira. Momoti amvere kuti Mulungu akuti chani, mzimu wake akuti chani, koma akutamangira kwambiri kuti I need to have cars. I need to have ndikuendeke mwachangu changu. I need to have money zira ministry mwachangu changu. Ndikhale ndikubwera kumeneko. Chifukwa chokuti kwambiri program ina Yesu ndimafuna kuti tikathe mukathe kuunikira. Okay. Apostle. Kunena kuti achinyamata kutumikira nyingo ngati zino. Kodi Mulungu akhoza kuagwiritsa ntchito ndi tinene kunena kuti akhoza kukhala kutumikira mwachoonadi. Nde I'm coming there. Okay. Kwambiri ndifuna titsatirebe ndithu moyo wanu mnakuyendera. Tsopano utumiki wanu tine kuti mulima branch kapena padakali panopa be ndithu mwankhala ngati headquarters yanu basi. Pakali panopa tikitali ngati headquarters yathu koma ndikhoza kunena kuti ma branch iwo ayamba kuzalidwa. What is happening now is very soon I'll be traveling to Tanzania. Okay, great. To plant a branch. Okay. So what happened in Tanzania is anthu nauma ndi azibusa 5 kumeneko. Akuti ife tufuna tikale pasi pano. Mubwere muzangu lidzodza chito tiyambe. Nde ni madabo kuti anthu awa akupanga zinthu zachangu kwambiri. Moti as I'm talking to you now, God's Love International Ministries there. Okay. Apanga register under Tanzanian government. Okay. OCA. It's a registered church. Yes. All right. So there ipanga register kumenekoko as church
church nde nena panopa antitumizira timati constitutional church antitumizira kuti this is of course ili mchuswahili ndazo kuti iya ilembe ni chizungu chifukwa kumeneko I think si chizungu sikweni and I think mathendi imeneyi ndikhandi kunyamuka kupita Tanzania moti kumeneko ndika not only one side Tanzania koma ndikakhandi kuzala 5 areas kutamanga kumene kumeneko ena kumafusa kunena kuti mukadzala church ku Tanzania pamene kuno simunadzaleko ongakhandu umodzi it's only you are just running as a headquarters yes apa ndizokhala bwanji pamene kumenekoko tasemphana kumenekoko Tanzania malinga ndi malamulo awo whether it's ministry amafuna kuti ikhale registered jeni moti sunga ngosonkhanisa anthu kuti hayi ndi fellowship chabe ngosonkhanisa anthu tete jambo kupemphera no amafuna kuti no matter what kuti mufuna muyambe zinthuzo amafuna mupange register and muzidziwika ndi boma komano ndipakamba kunena kuti funso langu linena kuti mukamba kuti pano mukuyembekeza mukadzala mipingo 5 ku Tanzania koma kunoku padakali pano kulibe yes papena pizikhala bwanji chifukwa chonena kuti mina sitanga amanena kuti iziyambire nyumba yes kenako zizifalikira yeah on that nangasimile ndimanena muchaona kuti mpingo akwedesa ndi anzimwera okay and sometimes amatha kuphwanya protocol nde muna pano also of course takhala pasi tete akulu anthu kuja kuthamanga ifeso nafeso tete let's split out mwacha chabwino ndikoma this year tikhali ma branches of Malawi kunoko yeah because of that fairly ma branches asatidutse kunoko ndi headquarters ndithu yeah nde tikhatu kuthamanga ndizo zimene zizi tiona kuti Mulungu atitengera kutiko ndithudi khala wachinyamata tsopano kuchita ndithu mbali kutumikira yes mwina ndi chinthu chomwe chili chovuta motani kuti ukati kubalansa ndithu tikhozinira kuti godly godly way of ministry kapena spiritual life ndi za dziko ndi zinthu ziwiri zokuti wachinyamata sizintalikira za dziko kwambiri kukhala kwake mwina motani okay on that issue kwambiri achinyamata ambiri zimavutadi to balance up kwambiri challenge ikulu kwambiri is social life if achinyamata ndi zinthu za Mulungu zimakhala ngati pang'ono zopanga spark ndi zimene the commandments of God for example achinyamata amafuna kuti akapeza ndalama tipite pena tikazipepese tikamwe mowa of which ndi za Mulungu zolani zokusemphana achinyamata masiku ano amafuna kukhala ndi ndalama changu ndi Mulungu amafuna kuti according to his will amapereka zinthu nthawi yake that's the second challenge achinyamata I know ineso ladusamo ndifuna ndikaini zinthu ndilemere mwachangu komano Mulungu amafuna stage by stage malinga ndi mission imene anakulengera pa dziko lapasi so kuti amakufika kupasa chigali moto as young as you are no zimatha kuteka inde koma according to his will koma ndimene ndanena kuti God wanted me to be a pastor ndi Mulungu akudziwa kuti uyu tikampasa zonse panopa sapomena maita ndithu so this is a very big challenge kwa mpiri achinyamata to balance up koma somehow somewhere akakhala munthu kuti ndiomvesesa umabalansa ndithu umapezeka kuti life yoti unjoya inde umakhala kunjoya ndithu koma not in that way kuti we should be driven by peer pressure no chabwino muso ndithu nimene tikuchitira makama program yathu imene yamajidwa awa pano pakani mwa GPS ndikuchezabe ndithu ndi Apostle Stanley Banda amene ndithu ali founder wa mpingo umene wakuti God's Love International Ministries. Padakali pano ndi mpingo umene ndithu tikuzinena kuti unangoyamba kumene kumano nkufotokoza kwawo ukuone kuti yayi Mulungu akugwira ntchito and posachedwa pa ndithu ukhalenso uwolokera mapita maiko akunja. So achinyamata ambiri ndithu tikutumikira ena ndithu mwina ndithu tukukanikanso kuti titenge step kuti tikhozanso ndithu kubwera kula kapena kulandira amaitanidwe a Mulungu chifukwa chonena kuti yayi
tili mantha komanso still more za dziko zikukoma. Then chifukwa chakenso lero tati ayi Apostle Stanley Banda abwere kuti ndithu akati ulimbikitsana nafe achinyamata kuti mwina kukhala motani kapena ndikugwiritsidwa ntchito motani ndi Mulungu. Abusa. Yes. Mwina ndimangofuna mufotokozeko konso pokhudzana ndi padi akali pano ngati mniwe mbusa amenenso ndithu muli mapulani ambiri. Ndimangofuna mungofotokozera nkhani yokhudzananso ndi wachinyamata amene akufuna ndithu nayenso akulandira mayitanidwe kutheka komanso mwina ena still more amakhala ukayikira kunena kuti ayi kodi ndipange moyo wa Khristu kapena iye ndizikhabe mzakunja. Ndimafuna kuti mungampatse mawu otani wachinyamata amene akutionera pa nthawi ngati ino. Okay. Muyang'ana kamera mungampatse mawu otani. Okay. Mawu amene ndingalimbikitse kwa chinyamata amene akulandira mayitanidwe ada chinyamata pamakhala zambiri. The calling of God is not easy. Voice ya Mulungu yakuwuza kuti nditi tsate ine imakhala nyengo yona kuti dziko lapansi sitimamvesesa. Is whereby now anthu abwera ndi ma voice osinasiyana koma zimafuna kulimba mtima, because kulimba mtima that's where God comes in. Yeah, so ineso ndimene nachitira ndithu nangolimba mtima and then another about grace namba kuonekera ndithu. Komanso chimene ndingalimbikitse china chona kuti you need to have patience. Yeah, ngati neyo naneso ndipuma ndithu kuti ndikhoza kupanga zinthu mwa fast koma zinthu zina zimalephereka. God was building patience in me. Ndithu imene ndingauza achinyamata ndi chimenecho. Chabwino. Mwina tsopano tibwereno ku nkhani ya achinyamata amene mwalimbikitsa. Komano angapanga void zinthu zotani pa nthawi imene akuyamba kutumiki. Yeah, kwambiri pamene nkhani imene is a very good question. Ndimene kugwetsa kwambiri achinyamata amene Mulungu wayitana. Yeah, kwambiri achinyamata kwambiri they want to avoid kwambiri nkhani ngati ya atsikana. Atsikana. The Bible says sex before marriage it's a sin. Yes. So achinyamata ambiri opeza kuti aitandwa ndi Mulungu kwa mpeza kuti ena ndi ena kumbali opeza kuti akugona ndi azimayi of which now Mulungu amathawapo. They cannot fulfill. So first step imene achinyamata apangire nayo dili kwambiri is righteousness. Chiyero chiwa chake. Apangire kwambiri chiyero akazike kwambiri mchiyero. Na I know kuti ukamakhala in this situation anthu amankhola zambiri. Ino kusalira ino. Ino ndiye uzona nyamata bwino ngati iwe. Usakhale ndi girlfriend. This and that. Kind of different voices. But on this time umakhala udziwe chimene wanyamula. Makhala maisoro ndambiri. Atsikana amabwera ndithu ambiri mbiri. Koma amadziwaso kuti munthu wanyamula china chake. Then umafuna kuzindikira kuti mwaine china chake sachigwesa. Chimene chocho chanyamula miyoyo ya anthu ambiri. The first stage ni kufuna kukhala righteousness kwambiri. Chimo lililonse lipangena avoid. It's not only sex, but chimo lililonse lipangena avoid. Kunama ayi. Zambiri titu. Koma kwambiri achinyamata zimene zimene kunama bodza. Kupano tingakhale moyo wopata kunama. I know, but it is kunama it's something which usually just happens sometimes without even knowing. Yes. What I'm saying here, it's a lie. Yeah, I know. But in this case, I'm talking about in ministry. In ministry, kwambiri kumakara timati mizimu ya ukrukwet. Ufuna kukhala wachungamo. Wauza anthu tisonkeni mtama yoti tipange jani. Tipange pledge tukule mipando. And then ubizoti anthu asonka. Ndrama ichasopano wakulira kanishati kanijekete. Kuti ya izikanga ndibe jacket. Ndibe jacket. Ya basi. Kena kono akafusa mpingo kuti zikhala banji. Kena kono basi kwekwe masalaki. These are the things that kills ministry. Okay. Yeah, that's where I was driving in. Ufuna kuti tukhala wachungamo nditu. As you are ministering. Yes. Ndikudziwa kuti kumpingo kwanu. Yes. So kuti kuli achinyamata okhoka. Kulena akulu. Yes. Kumanso kutheka kuti palinso anthu ena amene akutumikira akulu. Yes. Mwina ndi mawu otani amene mmakumana nawo okhanga kuti pyani
pabere mugwira ntchito na anthu ena amene ali akuluakulu life imene ya ministry? Yeah, I think that's also a very good question. Kwambiri akuluakulu sikuti minister akabwera amabwera kubwera pakamodzi ndikukhazikika amakhanga ali pa bench aonerepo kaye kuti zinthu zikuyendesa bwanji munthuyi. Nde by the grace of God Mulungu mtama ndiuza kuti yendesani chonje ngati for example challenge imene ndikumana ine pano pandya nkani ya kukwatira. So it's a good part. I need to get married. Koma alipo kale moti ukwati ulipo mpano. Okay. Moti tigule masuti. Nditu ivani masuti. Okay. So mani drama nditu. Kwa poso pompano. Okay. Chabuno, yes. Now that's another challenge that you are facing. Yeah. Kumano ndikuona kuti it's in the pipeline. It's in the pipeline. Mukhala mukwaniritsa. Chabuno. Yeah, because it was a big challenge. We are nangasi nowadays even you. To say akazano ati madara kulikina kwake zuchika za mphafu. Mazo azimainda amene amakasuna pa wani kwambiri. Yes. Uzimene zuchika za mphafu. Ne niwapita umene kuzindizi. So as a man naturally sanangotenga chisawawa. Amafuna aonekaye. Nde azibambo ambiri amakhala kuona kuti okay kuti mbusa amene wachinyamatayo nde ngusakwatirato. Nde tupangene lizi bwanji. Nde of course ena kumavesesa. Ndawo makumapita. Koma ena kumakhabe kuona kuti tikayika bench. Whenever things are now settled and we sobano tuona kuti zikhala bwanji. Kumabe I think challenge ina ndimene ufana kuze ndinali ngati imeneyi. Azingati nyamata ukamba ministry ngati kutekera kulipo ndo bwino. Chimene ngalimbikisa nyanya chinyamata choti need to settle. Quickly. Chifukwa mmene kuti ndimona ngasata naso ndimamulekera amawera kuopya. Kuti aliyekha ameneyo. Timulikhireni. 10 ameneyo. Nde wapeza kuti mujamula tsika nambiri. Wera choncho ndeweyo umangoda about kuti bwanja. I think then you feel like sobano okhandi mizimu ngati mene. You feel like everyone now is your wife. And pamene sobano it also kills. Tabweza aso pamenepo. Mukuti ukakhala kuti sobano sura kwatire. Yasuna kwatire. Ndino kungoona ndithu kasungwa nonse mene azikasungwana amene kutumikira menemo. Umona ngati kuti ndana amenewo. Ukana kuti we ministry nde you want to propose a woman not to khona ya papa. Zimafuna kufatsa kaye because ngati suzitenga kuno bwino you may end up musomona ngati aliyese ndi kazi wanga. Ngasi mabwera usinasiyana. Abwere woyera, abwere wokuda, abwere hotere ndio mati kumarunde ndebwaso uchi. Kena kwa abusa mbokusiyanitsa. Mbokusiyanitsa. Ndio anthu sopana kamaona kuti afike pali chibwana. Pali chibwana sopana. Pasizira apa palibe so anointing. Palibe anointing ayi. Kuzoza kwathawa. Chabuno ndimene mafotokozeramo ndimafuna tadziwa kuti pamene tikuyandikira kuti tipereso break yomaliza nthawi kuthamanga kwambiri. Ndimafuna tadziwa kumbali ngati ya khudzana ndithu timadziwa kuti umene kuti ukhale pansi pa wina wake. Yes. Timati mentorship. Yes. Nimbe mafotokozeramo sinaonepo za mentorship. Munamuzaka muli nyumba mwa achimwene. Yes. Iwo is a bishop. Yes. Kumano mango khala menemo mwina zina kumango tumikira. Kumano ngati tikakamba nkhani ya mentorship kwa ino. Mwina imeenda motani. Okay, that is another very good question. Imene yeso ndiye ufunikira kwambiri kuso achinyamata. Imene yeso achinyamata so ndamene they are going astray. They are nkhani ya mentorship ndiye ufunikira kwambiri in ministry. You cannot start a ministry popanda fathership. Pali nkhondo zina mtumbu iki moja zimafunika munthu wankulu someone is above you. Kuti zikakuvuta umapita kwa iwo. So as for me nditachoka ndipo mama kuma ankoranga because mine makhala mine ngati as an uncle. Moti of course ndabonera mutiyo mine mama ndithu. Ndamuzi wambuye ndithu. Koma now it was not my uncle. Ndamene napanga release utumitumikire. I met Prophet 2019. Okay. Timothy Prophet Frank. I met this prophet as a mentor. So amene ndamene mbonduza where now I'm heading because this time nisimba zote ndipita kuti. Mnauma naso kubotani komwe kuja kapeta unali kuti kumene. Kumene ko ndakumana because he has a shop. Okay. And then I went there to buy something.
Okay. So suddenly ndaboti ndikugwira chinthu iwo andaboti pasama professor yeah exactly ndimene mulili moyo wanga yeah kina kono band by number kucheza tinamba kucheza yeah kina kono ndimene sopano anamba kundiuza samali wanga kuti no God has called you yeah kwambiri don't focus kwambiri izi zoti mulembere pite kunjazi focus on calling because ndikuona kwambiri utumiko ukulu kwambiri yeah the anamba kunitenga yeah project makamphera modzi yeah and I started releasing something then madaboti akandemphera zinthu all of a sudden zimachitika pompo osati so wiki kutaso chitika pompo that's when I realized Mungu anitumiza ndi atumiza ndi cholinga yeah for this in Bible ndithu yes yeah God will not come himself kuchoka kumwamba okay kuna kuti idea ndifuna mupite ku Botswana kama ndifuna kukweze nimkhale apa God actually sent someone so we believe on that yeah so he mentored me kwambiri on that so kwambiri because now mentor and a prophet Frank wandu kuzana ndinakhala pasi pa yo yeah ndipo ndisana pesa utumiki ndakhala uyeza na kuli kosomena ngapite wo pambuyo chabwino yeah ndimufana ndizimva kuti Mungu akuti chani chabwino yeah ndiyamikire ndithu tiperekeso mpata nyimbo yomaliza kukhala iti yomwe tikoza kusewera mwina program ine apapa ndikuti ndimufana mundipange ku play ngati ilipo ya Hillsong ati kuti what a beautiful name it is chabwino kusankha ndithu kwa Apostle Stanley Banda kuti kwambiri wafuna Hillsong komano kutheka kuti mwina yatalikira ndi kuti akhoza kusewera international gospel song tiyeni tidalitsikenso ndi nyimbo imeneyi. Ndawona kuti Mulungu amamva ine amamva ndipo Mulungu ayankha ine ndawona kuti Mulungu amamva ine amamva ndipo Mulungu ayankha ine ndawona kuti Mulungu amamva ndipo Mulungu ayankha ine ndawona kuti amamva ine yamamva Sampai, dito jarwes, sisi malepe, moyo, koma mulu, ngakala sikuli moti, sana tisi, mbuyo, kondo kime, tuina, ati pambani, die, mchipululu tiguta, inde, ati pambani. Yes, amene ndithu ndi Alan Chiwa. Ndikhulupira kuti mwina ndithu nyimbo imene timene ndithu atisiwerere ine talikira. Komabe ndikhulupira kuti Apostle Masanga kwambiri. Ifeso ndife international. Zona. Nazambe munazakamba nthenda yake please. Ifeso ndife international. Akamatoona anthu akunja kwa Maria Malawi. International. It's an international country. Yes. Yeah, de imeneso ndi international. Ndithu. Nde nakudulani mwina ngati
pali zotsalira pa kani ya mentorship kuti yofunikira kwambiri. Yes. Makamaka mnakamba kumbali yani mene zinakhalira kumano mentorship munaso kwa anthu ene ndiyofunikira kwa bwanji kwa chinyamata amene padakali pano amene akutumikira komabe sana peze munthu wakuti mwina akhoza ndithu uwo kuzipanga submit tinganene choncho. Yes. akwenera kupanga zimenezi chifukwa chani? Okay, ndipo that's also a very good question. Wachinyamata nzofunikira kwambiri kunena kuti you need to sit under because pali nkhondo zina zake zina kuti iwe sungazigonjese zofunikira someone that is above. Now chimene chimachitika masiku ano kuti wachinyamata most kuti you are early stage not munga kupanga prepare umamva ngati kudzodza kuti kunena kuti kuzopemphera anthu choncho nde in that moment ukangoti wamba kupemphera munthu mmodzi nde umuna ngati wafikapo and then you start disrespecting mentors and then umuna ngati kuzoima paweka it doesn't go like that. Minister singapita patali and the speed imene makamba babayi singachitike. Yes, for someone to go far in ministry ndimo zimafuna kuti uwalemekeze ma mentors yako, ma spiritual fathers yako, alemekeze na amene ndithu kawagulia ma gift kaya wago utupereka ka CD ndithu nzofunika kwambiri zimene just because you go far koma otherwise wakandiri billion kukira makamaka mazimizimi mine si yabwino ayi nde mentorship ndiyofunikira kwambiri. Achinyamata sakuyenera kuti azikhala pauka akwenera ndithu akhale pansi pa wina wake ngati paliwe ndithu pali bandidwe ndithu mungana kuitana ndithu yes koma ano zimafunika sona kuti you should go alipo wina wake amene ana masula calling. Moses Joshua asanambe kutumikira anamasidwa ndi Moses, get it Elijah Elisha asanambe kutumikira anamasidwa ndi ndani? Elijah. It's a protocol from heaven. So even in my company organization you can't protocol when someone jumps protocol mafusa mafusoto kuda bwana kuti so inoyo mwachoka ku reception straight kwa managing director ngati ndani so apa simukuona kuti pala anthu ena amene mwadumpa muona so in the things of God there is a protocol chabwino so you don't have to jump the protocol. You wina kuti ngati Mulungu akuitana someone has to release you chabwino ngati apa yoncho amazibusa ambiri mafusidwa amenewo amene akupanga release ndani ngati mene mwandifusira iniyo it's another way of asking me kunoti okay who released you to the ministry. Okay mwina pamene upita kumapeto tsopano mwina ndimafuna muti yankhula kunkhani ya kagwiridwe ntchito tsopano ka Mulungu muthawi ngati mwina ngati kwa like Bible of course inakamba zonena kuti pasakhala ndithu ma prophecy mwina ndithu ena zaolota maloto zondengana zimenezo nditikakamba tsopano dziko mene likuyendera mwina Mulungu chinena kuti padakali pano is still talking is still making people aziyankhula malilime and God is still also need us to know that we should be fasting. Mwina kumbali ngati meneyo nimafuna kuti ine mmayiona motani kumapeto kwake nimafuna nitadziwa mbali ngati meneyo. I think mbali meneyo in the book of Joel Mulungu anayankhula ndithu kuti in the last days iye azagwisa ntchito kwambiri achinyamata. So in these days ndithu mutakuona kuti achinyamata ndi amene akudzuka kwambiri. So in terms of panopa ndi kuti God is still talking. Akuyankhula ndithu kwambiri kuti we are in the last days. Malimeo ndithu akuyankhulidwa ndithu. So I think to your question because wankaja wancho kuti masiku anowa ndizikuoneka ndizimene Mulungu anayankhula in the past book of Joel kuti in the last days achinyamata azakwisa ntchito kwambiri achinyamata and mutakuona kuti 80% ministries ndachinyamata chabwino nditoti kupano mwina pankhani ya mwina ndithu timatha kuona nthawi zina mipingo mwina kuloza nazala. Yes. You are centered kwambiri pankhani ya prophesy. You don't settle kwambiri pa mawu a Mulungu. Inuyo kwambiri you settle kwambiri pankhani yokhudzana ndithu ndi malilime. Mwina
tinganene kuti tsopano ngati anthu amene tilokhulupirira tikufunika tiyende motani mbali imodzi tikupanganso understand mwina tikhozinena kuti mphaso zonse zomwe mulungu anasiya kapena mphaso za Mzimu Woyera for I know zina ndi mphaso za Mzimu Woyera tikhale motani tsopano kwambiri choyamba zonse zimene makambazi izi ndi mphaso prophecies ona malilime koma zonse izi kwambiri we should centered kwambiri pa mawu a Mulungu because Bible imachonenetsa kuti Mulungu njani ndi mawu ndipo mawu ndani ndi Mulungu so tikakhala ife mukhala ndi mawu zimene zimatumphula kuna kuti magift azitumphuka ndi mawu a Mulungu to have word of God in us. I think that is the most important thing. Yes. You have to emphasize for you know the munazakamba kuti azimai mwina amakuthamanga kwambiri. I think ukundimene kwanga kuti kwatentha. Kwambiri. Apostle ku stand panda ndimina yakamoto akuona zosaona. Akutha kukamba zomwe ife tikufuna. Kuti anthu nthawi ino akufunika ndithu apange seto kwambiri mawu. Yes. Tsemikizirana anthu kuti mwina nawonso asathe kusochera kulikhulidwa ndi munthu oyipayo chifukwa nayenso oyipayo akunena kuti itu amathanso kugwira ntchito ngati mngelo wakuwulika makamaka mawu akuyenera anthu atsate mawu kwambiri nyengo ngati zino chifukwa chani mukapanga ndithu while you are emphasizing kwa anthu amene akutitsatira mathawi okay kwambiri I think ine ndiona kwambiri ino ministry munthu samangobwera kuti ndikampemphera basi achitemera ko basi azipita no first timapanga build moyo wa pemphero ubwere timphunzitse kuti pemphero timatani zinazo tisiyeka yuko tipanga build mawu and then pemphero azidziwa una kuti ma miracles akuchitikawa inde akupanga ndi Mulungu komano zikuchokera uku foundation yake ndi sisi jazona kuti ngati business kuna kuti abwera anthu kwati kuchitika uku and then pemphera anthu kena kuna asiyenda lama no koma nkhani yoti munthu akabwera timamphunzitsa asogoleri mabwera apa kumuzisezi kuti zimene mufunazo mufuna machiriso mufuna mphaso ya mwana koma center point yake izambira apa inoyo mkhaino uzikhani mawu and you don't teach laziness tewa muzatu munthu kumene mupita kumbako mukapita muzikapemphera osanka mwati kuti abwera ndi yala dzanja ayi because it yanguti yazanja zikachitika you go we are promoting laziness in the kingdom of God zimene zimachitika so mbiri kwambiri chifukwa there are some people panopa they're just much focusing on the praying the whole day they were matu nangatsopano kunyumbako anaje chani pamenepo ndipo mapiri mundezi kuchitika what advice do you give to them anthu ngati amenewo pamene mwina so mbali imodzi mupanganso respect kuti life yapemphero ndiyofunikira yes anthu apange balance motani pa nkhani yoti mwina kuti na azithopeza chakudya cha lero ndalamaso azithaso kukhala nazo kuti nkusamalira manja awo mbali naso za Mulungu zikutheka I think Bible imene naso kuna kuti chikhulupiriro chopanda kuchitachita ndipo ni chokufa so tipemphera komano you need to take an action ngati for example in our ministry tipemphera God will tell me do this kapena will show me a vision is when ayo chonchoncho komano boldness imeta tsukira kuti I think I need to do it from nowhere imadzuka then makapanga chinthu chichi for example God ababa kunya kuti pita ku holo no matter what tipita ku holo okay ndamba kuyenda holo ibati apa so the same imene maphusa so anthu kuti ndakupemphera chisomo cha ntchito makapanga chinyamata achitsikana makamaka imene naona kwambiri akuni to experience ukapempherera you know kuti they will take an action kuti akuyamba kulembera amafuna kuti angulowa ma group basi zizapeza something like that miraculously like that yeah it happens yes but Mulungu samafuna kuti take a step ndi mene I think nemo wanga mene kapeza zinchito ndi kupanga build my spiritual life Mulungu nikati nikapemphera ni maenda tu and I think it is very important to people to balance up tapemphera ndithu komano tawuzona kuti mene tapemphera ndicho chimwe take an action so tikupita kumapeto mwine nduthenga wanji sinimafuna kufunseni kuti maplana anu mtsogolo ndotani ndikupa kuti ndikatenda kuti ndilabwitsa saka muneka kuti ndi Mzimu Woyera ndimene ndiyakhule kuti
So pano plan ya mtsogolo ndi kapena maplan ya mtsogolo alipo? Yes, alipo ndisuma plani. Mufuna mufikire patso pano? Yes, feo maplani amene alipo ndakulu kwambiri. Muti for example this year timati crossover night of prayer. Mapemphero opita chaka china. Nduna panopa my international visitors ose ametiza ma branch international akubwera kumala ikono. Ena sinapiteko ukazana ma branch koma we communicate through online. Akubwera kumala ikonoko. Ndi moti ndayo zindachita chozi ati kuti mano muli maloji muli mahotelo awa aku Tanzania so ndawo so mpomaza bwera night of prayer imene mahotelo mitengo yako ndi ndi akamasa bwera kuno ku Malawi azafika kugona mutimo menemo. I think maplan ameti na also inanda menemo akulu kwambiri moti ngamasa bwera so pano ndizakuza so kuti atsogoleri and alendo wacho kwangu chacha ndipo nokonde adzadzana. Two tini plan yona kuti tisakhale separate ayi. We need to buy our own land. It's very important. We need to buy our own land and build a very big church. Ziwone kuti ife yone headquarters. And ni maplan amene alipo apart from kuti zina ndize komano maplan akulu amene ne ndofuna kuti takapa sina team session ashitike ndamene we need to have a land. It is samakhala kulipira rent because ministry ikulu kama kwa choncho ngopeza kuti marento zisamakhala akwera ndithu. And to save money kuti tibagizo nsina ndizina let's buy land and build churches kenako. Ndiniso ndi maplani akulu so na kuti zatsekule Bible school. Okay. Theology more like theology, yes. Konkuno Malawi. Inetu ndiyamikire Apostle Stanley Banda kuti tina limodzi program ineyi and ndikufunga kuti ayi monga mmene mwanenera zikhalanso momwemo ndithu ndingokufuna ndithu zabwino zonse zikomo kwambiri umonso ndithu ndi mmene tachitira program ineyi makamaka pamene ndimachezanso ndithu ndi Apostle Stanley Banda. Iwowa ndi founder wa mpingo umene wakuti God's Love International Ministries. Patakali pano mpingo umenewo ndithu uli kuno ku Lilongwe komano pali ma plans kuti ukhale kufalikira kumapita ndithu maiko akunja komanso ngakhale muno Malawi. Wachinyamata ndikukhulupiranso kuti ayi waphunzirapo ziwiri zitatu kuchokeranso ndi mmene ndithu afotokozera Apostle Banda za mmene tingayambire utumiki komanso kuti tingakhale bwanji umoyo otumikira Mulungu. Ine Tom Kamanga TA Majedwe Ankozo ndikateni makhaso ndithu ndafika pamapeto pa programu yathu imeneyi. Ndiyamikirenso Romeo Khazika kumakina kumeneko amene amaonetsetsa kuti zonse zikhalenso zikukufikani ndithu monga mmene zakhalira. Kufikiranso tsiku lina pamene ndizabwerenso ndi mlendo wina ndingoti ma programs ambiri tidakali nawo kuti tikusangalatseni mtsiku la lero. Inu Prince Anukran Pombo. Ziraso bapigire kandi ozina zimene zimadyedwa mu Malawi muno. Ine ina tusimukuzidziwa. Unokukhaleso mwayi wanu bakale